Jalan Trans Seram di Kabupaten Seram bagian Barat yang ambles akibat hujan deras kembali bertambah. Akibatnya akses lalu lintas dari dan ke Piru Ibu Kota Kabupaten Seram bagian Barat makin terganggu. Jalan Trans Seram ini ambles akibat hujan deras sejak sepekan silam. Agar tidak sampai celaka, sebagian ruas jalan Trans Seram yang rusak kini diberi garis pembatas. Meski masih bisa dilintasi, warga serta pengguna jalan mengaku was-was. Kendaraan yang melewati jalan ini pun diminta mengurangi laju kendaraannya. Sebenarnya menghambat pembangunan, menghambat transportasi lalu lintas untuk masyarakat yang lalu-lalang dengan kendaraan. Ini bisa membahayakan orang, masyarakat ya, dengan kendaraan. Ada jadi, putus di atas ya? Jadi kalau bisa, harus memperhatikan ini. Ada yang jalan putus juga di atas? Iya, ada yang putus di atas itu. Nah, itu kan dong, bagaimana pemerintah memperhatikan apa? Balai. Di sini tersembat? Tersembat di sini. Air lewat sana, batu-batu kan, pebetah tagor. Larang dorang. Kita jaga keselamatan dorang juga kan? Dan sampai pada akhirnya, dong jatuh. Siapa yang rugi? Siapa pemerintah tidak rugi? Masyarakat yang rugi kan? Warga meminta Dinas Pekerjaan Umum serta Balai Pelaksana Jalan Nasional Wilayah Maluku segera memperbaiki jalan ambles. Pasalnya jalan ini merupakan akses utama dari dan ke Kota Piru, Ibu Kota Kabupaten Seram bagian Barat. Ongen Pesireron melaporkan dari Seram bagian Barat.